جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Ka Suuratu Isra'i wonnoɗen, aaye 66. Ko ɗon wonnoɗen. Ka aaye 66. Fuɗɗitoɗen hannde. Wa iza massakumud durru. Si tawii heɓii on lorra, tampere, nawnaare, bone, fil bahari, ka nder ndiyan, dalla, majjay, man tad'uunahu, on mo noddoton, illa iyyaahu, si wonaa Alla. Kanko tun hannde kadi. Si on yehii ka baharu ton, si sattii haa, on alaa noddeteeɗo ton hannde kadi, annday ɗoo ɓay sanamuuji ɗin, miɗo anndi ɗoo hay fus gaynataa. Ɗon ko ɗun si tawi wonde du'aa on ɗon ko tinna jaaboto, parce que ɗon haray shirku woo alaa e du'aaji ɗin. Ko ɗun si goɗɗo ka o tampi haa o ka tori Alla woo jaabinay. Ko fii honɗun? Ɗon nde ɗa toroo, hara hiɗa hooli pellet ko Alla tun gaynata. Haray ko tawhiidi on ko khaalis. Ko ɗun woni ikhlas. Al ikhlas lahu bil wahdaniyya. Ay ko ɗun ɗoo, wa iza massakumu durru fil bahri dalla man tad'uunahu illa, majjay suuɗoto ko noddaynoɗon kon fow illa iyyaahu. Falamma najjaakum, tuma non nde o dandunoo on ilal barri faade ka njordi. On arii jooni ka njorndi, ga ɓay anndi goɗɗo si ko yoolagol o huli, so anndaa Alla no waawi ko woni woo, so arii ka njorndi ga o yejjitay Alla no waawi yoolude mo ɗoo kadi. Eey. Ilal barri a'radtum, ɗuuroɗon. Wa kaana al insaanu, neɗɗanke on laatike kafuuran, ko heewɗo yeddugol. Neɗɗanke on ko heewɗo dullugol. Afa amintum, e on hooli, an yakhsifa bikum, nde o waylitata on, maa nde o munnata on, janibal barri, ka hoore njorndi ɗo, yaani ɗon sikkude ka hoore leydi ɗo kan waawataa on mutinde. Aw yursila alaykum, maa o wurta e mo hasiban bippooru. Summa refti laa tajidu lakum, heɓantaake on wakiilan deeno fawtiiɗo on. Hendu wippita en nduluuru. Summa laa tajidu lakum wakiilan. Am amintum, e ka on hooli an yu'idakum fiihi, nde o ruttata on ka maayo kadi. Taaratan ukhra, laawol goo, fa yursila alaykum qaasifan, o wurta e mon helooruji e hendu, hara ko muhattimun lil idam. Hendu, hendu, hara ko muncooru ƴi'e. Ko ɗum woni o qaasifan, ay qaasifan min ar-rih. Fa yughriqakum, o yoola on non hannde kadi. Fii honɗun non? Ko tooñugol ɗon kaa ko ɓay kanko woni Alla mo foolay on. Bima kafartum, sabu ɗun ko yedduɗon. Summa laa tajidu lakum alayna, refti bihi, tawetaake e amen e ɗun ɗoo, tabi'an, jokkoowo. Yaani fellitiroowo men ndaari ko waɗɗaa ɓee ɗoo a tooñuɓe, ɗun heɓotaako ton, alaa. Walaqad karramnaa banii Aadama, gomɗii men teddinii neɗɗanke on. Alla ko neɗɗanke on teddini. Wa hamalnaahum, men rondii ɓe fil barri wal bahari, ka njorndi e ka maayo fuu. Wa razaqnahum, men arsiki ɓe, min at-tayyibati, immorde e laaɓuɗi dagi. Wa faddalnahum, men ɓurni ɓe, ala kathirin, ko ɗuuɗi, mimman khalaqna, e ɓen ɓe men tagi, tafdilan, ɓurnugol. Yani ko ɗuuɗi ko men tagi kon, men ɓurni bani Adama on ɓurnude. Wano jooni malaika inna sujjan Adama, andi ko haa ɗon ɓurata, ko ɗum faddalnahum tafdilan, men ɓurni ɓe ɓurnude. A andi si goɗɗo innama sujjan tagaaɗo goo, innama sujjan tagaaɗo goo, a dunil khaliq. A andi aray Allah holli ɓe ɗo no ɓurdi. Jooni non si yii ɗo, ko ɗum si aslu neɗɗanke on, ko as-silmu, wonaa harbu. Hoccane en kun ɗo. Wonaa hare woni aslu neɗɗanke on, ko yen, ko ɓuttu on woni aslu on. Parce que neɗɗanke on, jooni fii wonaa o julɗo, an ay nan ka yaa haɓir mo fii naa o julɗo. Ko si on tigi woni bonnoowo, ko ɗum haɓirtee. Jooni wano wi'ugol keefeero on ko soɓuɗum, yani ko najis mislul kalb, haray no luutondiri o aaya Qur'aana, hay si ko hadiisiiji on 100 addaano. Ko ɗum Seydi Fadlallah, yo Allah yaafo mo, kanko o inni, "Al insanu mutlaqan tahir." Neɗɗanke fof no laaɓi. "Innamal mushrikuna najasun," on naa wonde ɓanndu ndu wano ka fiqhu ko ɓe faami kon, wano jooni si keefeero meemii ma himo ɓuuɓi, ɓanndu maa ndu no ɓuuɓi, ko bee lootoyaa ka meemi ɗon, no waawi si ko bareeru meemu ma hindu ɓuuɓi. O wi'i kanko ɗum naa non woni. O wi'i najasun on ɗon, ko najaasa ko fikriya, idéologiya. Idéologie makko on ko soɓuɗum, wonaa ɓanndu makko ndun soɓi. Ɗum waawataa yaadude wa laqad karramna bani Aadama. Ɓay jooni seede wonaa ɓanndu ndun soɓi. So o wonii julɗo jooni, o looti, o lootaaki, hannde kadi ko laaɓuɗo. A faami? Wa razaqnahum min at-tayyibi faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Yawma nad'u, ɲande men noddata, bi kulli unasin, kala yimɓe, kulla unasin, kala yimɓe, bi imamihim, men noddira ɓe imaamu maɓɓe on. Yo on tigi non eto, tawa imaamu mun on hara ko imaamu ɗuya. A'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Andi ɓen ɗon no ton. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Ɓee ɗoo no ton ka. Kono honno a'immatan yad'una ila an-nar, ɓen kadi no ton. Ɓee ɗoo fof non ko imaamuɓe. Mo ɓee non andi gombo. Iblisa ko imaamu. Muhammadun Rasulullah ko imaamu. Aliyun alayhi salam ko imaamu. Faami? Jooni non ko on tigi andi ko on to ƴettata. Faman utiya, kala okkaaɗo kitaabahu deftere makko nden bi yamini e ɲaamo makko, fa ulaa'ika ɓee ɗoo, yaqra'una ɓe janngay kitaabahum deftere maɓɓe nden, wala yuzlamuna ɓe tooɲetaake fatilan ko fotata wa gurulun tamaro. Yani kun tamaro nden sa ɲaami andi ka ɗuya on kun waywa ka ɲowira ɗon, gaara on no ɗon, ko ɗum wiyetee fatilan. Hay berkun ɗon, Allah tooɲataa on tigi. Hawni. O andi no men janngira ɗum. O andi ka imaamu ɗo, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Ɲande Allah noddiroyta mo be imam mun on. Ha, on tigi eto de yara no andi imam mun on. Yahoytay non ko imam man rabbuka la adri, ko ɗum on tigi rondi ton. Na non janngugol ɗi jawaabuuji ɗo ko janngetee gaa ko mbeyna ma ko ya janngu jaabawol lanndal qaburu ngal. Na ɗum de lanndal ngal, jawaabu lanndal ngal, ko sa golli golle jaabotooɗe ɗen. Ko ɗum ɗon de. Ko ɗum jawaabul qabri on, na wi'ugol mi man rabbuka man nabiyuka. Ko sa golli golle ɗum, hooliiɗo ɗum, a jaaboto jaabaaji ɗin ton. Sa janngi ɗi ɗo, a on jogii fa mustaqarrun wa mustawda'un. Mustaqarrun ko si tawi a golli golle mun ɗen. Mustawda'un ko kalifu. Gonga ya daghtul qabri on tun haray a yejjiti fof. Ende man rabbuka ko la adri, man nabiyuka la adri, man imamuka la adri, ma kitabuka la adri. Eyi. Jooni non, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Ɲande men noddiroyta kala yimɓe imam maɓɓe on. Faman utiya kitabahu, kala jonnaaɗo deftere mun nden, bi yaminihi, ka ɲaamo makko, fa ulaika, ɓee ɗoo, yaqra'una, ɓe janngay, kitabahum, deftere maɓɓe nden, wala yuzlamuna, ɓe tooɲetaake, fatilan, ko fotata wa ciifun tamaro, garan kun. Tawi non on tigi anndaa imam mun on ka aduna ɗoo, naa ka laakhara wanɗoyta. Jooni non ɗoo anndi wara'a dhahrihi, yani ɗoo ko contraire ɗum ɗon. Yani ko ka on tigi ara waawata. Yani ka ɓaawo. Goɗɗo. Yeeso ngon ko gite ɗen ko ga wontiri, junngo ngo wattiraama ga, janngo woni ɓaawo ga. Na ya miroir wondi ɗoo ko waɗa en ikasate yaltinanama, a anndi ko problème. Wa man kana fi hadhihi a'ma, amma non mo woni ka aduna ɗoo ko bunɗo, yani o anndaa imaamu makko on, anndugol hara ko anndugol haqiiqawol. Fa huwa, on ɗon kadi, fil akhirati, ka laakhara, a'ma, o wonay bunɗo. Wa adallu sabilan, ko non ɓuri majjude laawol. Wa in kadu, hay si ɓe ɗaɓi, la yaftinunaka, nde ɓe jarri tampinta ma, ɓe waɗa ma e palji. Anilladhi, gay nden huunde, awhayna ilayka, ko men wahoyini ma. Ndi jamaa hino mari doole ha. Ko ɗum addi isma on, ko bee wona. Parce que fuulu on no mari rôle wi hulɓiniingi waɗugol darote e neɗɗanke on. Haa waɗina ma, ko a on tigi non na maasum, battina e makko jamaa on haa tawa o ɓoyɗo doyino e maɓɓe. Kono si ko maasum on, ko ɗum, wala yakhafuna fillahi lawmatu la'im. Ɓe hulataa e Alla feloore feloowo. Ɗum ɗoo naa fow wa'i non. Ɗum ɗon, naa fow waawi ɗum. Ko ɗum addi ko bee maasumu on heɓoo hara ko jogitoo application programme on hara o sanzotaako. Parce que jooni anngal anndugol piiji ɗin, haqiiqa mun on, ko ɗum addi jooni tawa yimɓe ɓen no konfonda lislaam on e julɓe ɓen dambitiiɓe e lislaam on ko watta kon. Ko ɗum si Imaamu Ali ɓe mari yewtere ɓe inni, "Irifil haqqa ta'rifu ahlahu." Anndu goonga kan, a annday kon ɓe woni yimɓe goonga ɓen. Parce que si ko worɓe ɓen naadu maa ka goonga, a accitiray goonga kan sabu worɓe ɓen. Ko ɗum si neɗɗanke ko hooliɗaa mo woo, si wonaa maasum, wota jaɓu programme makko on à 100%. Ko programme mo annduɗaa ko qaabil, mo mari, yani, qaabiliya jaɓegol, mo mari qaabiliya ruttegol. Goɗɗo ko o wowli wo, ko ɗum ɓe ni wo Ibnu Sina wi, "Kullu ma dhara sam'aka fada'ahu fi buq'atil imkani hatta yatiyaka wadihul burhan." Wo kala ko tappinanɗe ma ɗen, wi ɗum no waawi wonde haa aranama burhaanu fii ɗum ɗon. Imma burhaanu on ko laatotaako, imma burhaanu on ko huunde laatiinde. A faami? Hatta ya'tiyaka wadihal burhaan. Haa arama pelletti yaqiin wonde ko wowlaa kon ko non woniri, maa ko wowlaa kon naa non woniri. A faami? Ɗaani huunde ɗen ko yaawi no waawi wonde. Kono ko wowletee à 100% wo ko gooto petti ko maasuum on. Parce que on ɗon kon Alla ƴettani garanti wonde o faljata. Ko ɗum Qur'aana on, ko ɗum si fow jannga e Qur'aana kon naa fow faamata nde. Ko ɗum si Alla daali, "Kitaabun laa ya'tiihil baatilu min bayni yadayhi wa laa min khalfihi, tanziilun min hakiimin hamiidin." Programme on ko ɗum ko application jokkitoowo, anndi ko ɗum si Nelaaɗo wanno programme on, ɓe tawi ko bee ɓe waɗa aaden hara ko échantillon makko on, kanko o ooñotaako hay santim. Amma non si wonaa on ɗon, ka fuuluyi ngin jooɗi e hoore makko wo, ɓe waaway sansude programme ko kun fanɗi wo yon tigi. Si ko maasum on non, wala yakhafuna fillahi lawmata, fow mottondiri. Si yaariɗaa, si tawi naa ɗon goonga kan woni, o haajaaka. Si fow dogii mo fii ɗum, o haajaaka. Enen non, goonga kan, ko haa jamaa on doga en. A yiyay ko ɓen, sa etike ɗo jooni, jamaa on fow dogii ma, kono no gerdata. A inni an ko goonga kan, ko haa jamaa on fow dogii ma, kono no gerdata. Awa non imam on kañum, yani maasum on, wala yakhafuna fillahi lawmata, ɗum no wata mo sanzinde. Jooni non sa ndaari imaamu jikku ko jogii kon taw, e ganndal ko jogii kon, a tawa ko bee oo ɗoo wona yeeso, parce que échantillon ko Islam on ari fanno fewndo ɗoo ni, o muujaatiji ko wi'etee kon, vague ji wonɗi fewndo ɗoo ɗin ko woni e dartagol l'Islam. Na holla wonde diina kan na goonga. Kono ko honto ɓe yoɗanta ma ko comportement ji ɗin, ko ɓe ƴettu action wiiɗo ko julɗo on, ɓe ndaara mo, ɓe inna o ndaari ko l'Islam, o annda na on woni l'Islam. L'Islam on ko référence, ko l'Islam on woni ko si an a waɗi kuugal ngal, ko kan wona e duwa ndaareede e l'Islam on. Ngal kuugal ma ko ɗum l'Islam e wi'e mum, si tawi no yaade e mum, wi'eɗaa non, oo ɗoo wi'e non ko huunde kaari. Amma jooni non ko Islam harmini, toŋi, interdit, waɗani sanction mum, goɗɗo waɗi ɗum, ɓe inna ma hino l'Islam on, anndi ko faljere, ko anngal nunɗagol, ko adamol insaafu woni e waɗde ɗum. On non si ko maasum a taway ko mutahallin bi akhlaqin samiya, jikkuuji ɗi o jogii ɗin tawa ko ɓurɗi e toowude jikkuuji. Sa ndaari wano jooni Nelaaɗo on, ɓe yahay haa ɓe hewta, ɓe inna huunde kaari, wano jooni mu'jiza, addan men a mu'jiza. Kono ɓay kanko ko jikku hoolori, o inna ɗum na juuɗe a woni. Hal kuntu illa basaran rasulan. Min ko mi aaden tun Nelaaɗo. Fus. Kono jikku makko on ɓay no hawni, no moƴƴi haa, o wi'i, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." La yaftinunaka, nde ɓe tampinta ma, ma nde ɓe liɓata ma, ɓe waɗata ma, anilladhi, gay nden huunde, awhayna ilayka, nde men wahayni ma. Fii honɗum? Li taftariya alayna, fii ya fefindoya men, ghayrahu, ko wonaa ko men wahayni kon. Yani, waddu law tudhinu fa yudhinun. Si mi yonderke ma ndu sawru, ɓay an a suɓataa ko waɗa. Sa cukki mo e ɗe gite non. Wallinto sawru ndu. A cukki tigi ɗum, a cukki goɗɗo non. Anndi ko ɓe waɗani mo, mo daahana haa fii tun, on tigi ni ano ma, kono annda hara ko ɗum woni an ma e neworande. Naa fii jaɓugol goonga kan, ko fii an kadi yo wonu haa wootundi on, o yaha haa bi daraja, hara an kadi a waawi jippitanaade mo e programme ji maa goo. Kanko déjà ɓay himo anndi programme makko ngo baatil. Jippitagol geɓal e baatil fii ittugol ma e goonga kan, naa problème. Déjà kanko mo anndi ko fenaande woni. Kono mo anndi no anndi non ko fenaande woni, mo anndi an ko e goonga. Jooni non ko honɗum woni objectif makko on? Ko yo waɗu doy haa tawtaa mo. Wowtondiron hannde kadi, o sortora seeɗa seeɗa tawa. Haa jooni so inni accu ɗum ɗo, e waawi naɓude, kono kunɗa e ni. Wano jooni ko woni ɗo ka ɓe woni e waɗde julɓe ɓen ɗon. Ko yo wonu hiwarul adiyan, kono kamɓe ko an jeyaa jippito. A jippito e diina maa kan. Wano jooni ɓe innama ko laïcité on, ko wonugol, wano jooni exemple wano France. Naa yo symbole diina fuu si waɗe ton. Anndi a sikkay ka nunɗal ko insaafu ɓe waɗi ka. Wonaa insaafu, a anndaa ko honɗum, ko rôle hombo ɓe woni e jouer-de, ko banndiiɓe. Kono kamɓe no ɓe gerdata non, ɓay kamɓe piiji ɗin fof ko ɓe janngu, ko hutta, ɓe waɗa e plan, ɓe étudier haa ko honno ɗum ɗo yaarata si ɓe waɗa hutta on. Jooni si goɗɗo no waɗi croix ma tatouage ni, hara no waɗi ka ɓanndu mun ni croix on no ciifi. Anndi ko symbole diina maɓɓe, christianisme on, ma waɗi croix on ka daande. Kono est-ce que ɗum no jiñina goɗɗo haa o yi'a ɗum no laba haa tawa on tigi jiñay? Kono debbo tiggiiɗo, so ɓornike haa gasi, so hara jooni debbo hara ɓe fof ɓe fota labeegol. Oɗa tiggike haa moƴƴi no Lislaam o yamiri non, na exagère gongol buuma yeeso ngo accita ɗo a sikkay ninja. Ɗum ɗo na Lislaam o waɗ ɗum ɗon, ko yimɓe ɓe waɗ ɗum. Lislaam on ko wi'i ko yo tiggu ɓanndu makko no accita yeeso ngon. Illa ma zahara minha, ko yeeso ngon e juuɗe ɗen, newe ɗen ɗo e koyɗe ɗen, kon ɗo wi'a. Kon ɗon hannde kadi worɓe ɓe wi'a kañum kadi yo reeno ndaarugol. A taway oɗa si ɓe fota labeegol, o tiggi ɗon ɓuray labeegol. Jooni non ɗum zuway. Ani debbo o julɗo on, si tawi mo ɓorni ɓornandeeji Lislaam on, hay si o alaa wi'ude Lislaam on, haray mo noddude e Lislaam on. Non kamɓe ɓe tawi ɗum ɗon no zuwde, ko fii ɗum ɗon kono ɓe innama ko fii Laïcité ko symbole, sinaa ɗum jooni laïcité on. Ko oo ɗoo jiwo, o debbo, o ɓorni, o tiggi kon, ko ɗum woni e lorude ɗon goɗɗo. Hay fuu so alaa e lorude. Kono fii honɗum ɗum ɗon wattaake, woɗa kadi wattaake. Jooni non, si ɓe adorii l'islam, ko innetee ko contre l'islam ɓe woni. Heni jooni croix wattaake ton. Kono si ko moorotooɗo jooni mèche, ɗa waawi tokkude ɗum e wiyaare, ɗa waɗi hay sa woni goɗɗo. Jooni si ko janngooɓe wonɗo yeeso ma, hara no waawa ma wirnude. Kono ɗum ɗon ɓe haɗata. Parce que ɓe inna ɗum ɗo yowondiraa e diina. Annda ɗum kadi ko noon e diina non. Parce que ɗum ɗon kadi ko idée haqqille woɓɓe goo non. Jooni non, wa idan, si a waɗii ɗum, lattakhaduka, ɓe jogitoto ma khalila, sehilaajo. Yani sa jippitike e diina maa ka ɓe, ha, kaari oo ɗoo no weli naɓudude. Ah, mo weli naɓudude, ɓay o jippitoto e goonga kan. Idan nden la azaqnaka, men meeɗinteno di'fal hayati, lo'ere ma honno? Ah, wa di'fal mamati e cowalle mayde. ولولا أن ثبتناك. Na hewta ɗon to. On jippoyke ley. O woni. وإذا لاتخذوك خليلا. Ko ɗon woni ɗum. Way. ولولا أن ثبتناك. Si wonaano tasbitu ilaahi, tabintinnugol alliyanke wongol. لقد كدت, a ɗaɓino, kaada on kaari wo ko huunde nde laataaki. لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا لولا أن ثبتناك. Yani ɓe faalaama hakke ko jamaa on mari doole kon, ko ɗum min ɗuma naane, maasum on ko bee o wona. Parce que maasum émotion battane ko yimɓe ɗuuɗi ni, waawataa battinde e makko. Ani ko ɗum woni hollude ɗo ko tasbiti ila, yani isma on. لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا لولا أن ثبتناك. No wayi ka Yuusufa, honno? ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. يعني ما دام هو رأى برهان ربه لم يهم بها. هي همت فعلا. ولقد همت، واو، يعني قد إذا دخل على الفعل الماضي يدل على التحقيق، يعني فعلا هي همت به وهم بها على أي درجة، لكن لولا أن رأى برهان. Déjà oɗa o holli tabadulu makko on, debbo on. هيت لك، قال معاذ الله إنه ربي. Ɗa ɗo ɗum kadi Yuusufa ko ma'aadallah, o innaali inni. Anndi Mariyama ɓay o yii aaden on, إني أعوذ بك بالرحمن إن كنت تقيا. Baynama Yuusuf o yi'aali inni, kanko hari wujudu makko on ko faani. Ko ɗum so o wi'i ma'aadallah. قال معاذ الله. Hani kanko ko Allah woni yeeso, na wi'ugol min miɗo woodi non inna Allah. Annabaaɓe ɓen ko ɗum si Imaamul Husayni ka du'a makko, du'a Arafa, بك عرفتك. Ko an mi anndiri ko hoore ma. ألغيرك من الوجود ما ليس لك حتى يكون هو المظهر لك. Yani hino woodi ko feeñi hara na an haa tawa ko ɗum tindinta e ma. متى غبت حتى تحتاج إلى دليل. Ko honde sa wirniɗa haa tawa eɗa hatonjini e dalil. Ɓe woni ahlul bayt. عميت عين لا ترى. Gite ɗe yi'aali Allah ɗe wumi ɗi. Jooni non ɗen gite na wi'ugol ko gite ko ɓe inna wi'i ay Allah no ɓe yi'irata lewru ndun 13 ko fenaande non. Faami? ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. Hari a ɓattike neɗɗa oño e maɓɓe seeɗa si wonaano tasbiti ilaahi on. Holli wonde neɗɗanken ko feewi wo, si jama on duumike, toujours ɓe jokkii mo, forsi e makko, battina e makko ko fanɗi wo. Ay ko ɗum لقد تركن شيئا قليلا. Huf seeɗa. Anndi kono ɓe bonɓe ɓen Iblis e groupe mum on, kamɓe wano si ɓe sansima kun ɗo ni, wano jooni wi auteur jo livre, o winda livre haa gasa. Mais hara ɓe mari toon idée on kun ɓe yiɗa. No, sansu no wano ɗo ni jooni. No waawi sansude ɗum goy. Kono na problème sansugol ɗon idée on kun ɗon. Ko honto woni sansu man hulɓinii ɗon? Ko ko ɓe battini ma an windu ɗon, tawi ɓe waawi ma wiide ittu ɗum ɗon itta, ko ɗum woni problème on. Kono jooni, لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا لولا أن ثبتناك. Seeɗa. Andi gonno seeɗa mi mara welnata maafe ka Pulaar. Yani ka yiɗa seeɗa hunde ka ɗon, nden ɗon ko laawi. Kadal muallimu an yaku seeɗa jannoowo wona annabaajo, kono ko seeɗa. O naani, on ta. Kada on kaari wo kono ɓatti, kono ata wonde. Yani waɗaali. Parce que oɗo no mari tasbiti ilahi on, annabaajo on. Donc holli ko be échantillon on jokketeɗo wona masum. Parce que jama no mari doole ha. Ko wakkiliɗa wo non goy. Ndaari jooni wano maraaji on. Ɓen inetaake ɓe naaki ka. Kono sa ndaari nokkeeli goy ɓe waɗa fatuwaaji, taa ko problème, parce que hara ɓe alaa yaqiini e mum. Ko yimɓe ɓen egganta ɓe ko yani woniino ɓe daraja ɓe wondi e maɓɓe haa ɓe hoolike ɓe ɓen ko wowli wo ɓe ƴetta ɗum ɗon. Yahoya non tawa naa non woniri. Ko ɗum si Qur'aana, Imaamul Mahdi so ari kanko, ko dawlatul adli o jogii. Dawla islamiya on tigi ara. Wona ko ɓennata République islamique. Ko ɓen ɗon ko nahawu dawlal islamiya ɓe woni. Ko démocratie ɓe woni. Na dawlal islamiya on si ari, ko dawlal islamiya. Fanni non goɗɗo hiɗa ƴettude programme ma on, ukkinira programme e programme Allah on, inna ko programme Allah on, hara ɗa waɗde ta saffi e woɓɓe, yani ɗa tampina woɓɓe fii ɓe, hara ko an ɓe darti, na diina kan. Kono ɓay tun dartike lan, miɗo ɓurma doole, mi holleta ko diina kan darɗa, ko ɗum ɓe woni haɓirde jooni. Mo ɓe ko non woni waɗde? No ƴettude goonga kan, waɗa ko mutamattil fii. Sa luundike mo tun, a haɓii goonga kan, ma a haɓii lislaam on ka. Parce que si jooni mi innima ko min wonɗa e haɓude, kono gasa o ɗo tawta mi ɓaara miɗo welam. No gasa o ronka o ndaara, he, a to ñoomi alaa e ɗum. Fes mi wallata ma hay so ko aade mi wallata ma e hoore fenaande. Kono si min ni ko lislaam on woni haɓude. O ɗo ko lislaam woni ko honɗum? He, a, mi jottaako ɗo alislaam maɓɓe. Ko ɗum si mo ɓe no eti islaam on yatamathalu fii. Ko kanko woni lislaam on fii yo heɓu kile. Saudi jooni ko honɗum mooɓiri wano ɓe fii Yaman ɗo, Bahrain. On no, o, Dubai, Égypte, Soudan, Maghrib, ɓee ɗoo fof ɓe tawti ɓe haɓu Yaman. Ko fii Yaman ko heeferɓe? Ma Yaman no wi'i hajjata, ma o juuletaake ka maɓɓe, na fii ɗum dey. Kono ko ɓe inni ɓee ɗoo no faalaa lancude suudu Kaaba ɗum, sifa ɗum ɗo bugo ton misilje. Ko ɗum, parce que ko ɓe waɗi istiqtaabu naasi, ɓe heɓa ko yimɓe ɓen fewtira ɓe. Hara programme o haqiqatan ko Israël ɓe woni haɓande. Ko ɓe wona ma'suum on, haray ko no woodi. Parce que ko on ɗum woni battinta e mum, ko yeti wo ko ɗum si Nelaaɗo wi'i, "Aliyun ma al haq, wal haqqu ma Aliyin." Ali ino wondi e goonga kan, goonga kan no wondi e Ali. "Yaduuru ma'ahu haysu daara." Yani kala ka Ali yaari ko ɗon goonga, naa ka goonga kan yaari wo Ali yaara, parce que ko ɗon no waawa ɓe serta wonde. Kono yani ko honɗum woni maana on? Ko Ali woni goonga, awa ko ma'suumu woni lislaamu on. Ko ɗum si ka Siffin, Imaamu Ali wi'i, "Ana Qur'aanun naatiq." Muawiya ɓay ko bandi, sifa ko ɓe woni e waɗde fe on ɗo. Yaltina, menen ko fii population yo hetto, opposant jarɗo o. Menen ko fii population yo hetto, ko nande fus. Ada wonde président, no woodi ko waawɗa waɗande yimɓe ɓe, hay si na wona président. Kono est-ce que ɗa waɗde ɗum ɗo? Wano jooni goɗɗo partisan jo ma tampi fii ma. Wallitoɗaa mo. Kono si tawi woni arɗo ko enna, awa ɗo ko fii men en fof. Mo ɓe arɗo o, opposant jo o, arɗo ko ennata min, sa yi on tampi ko ɓay na min laami. A sikku woni jooni o laamiɗo, na ɗum Allah walliri ɓe ɓe. Si o ɗo laamanooki ɓe nayno Lagine alaa chance, ko ɗum haɗi ko si o ɗo laamino Lagine wonayno aljanna ka. Fewndo kadi ko honɗum opposition o woni wiide? O kelɗa ko menen kelɗi, si ko menen, mais an nonaani. No gasa ɓee ɗo kadi ara waɗa aswa, parce que o ɗo na o innayno Lansana Conté ko bon, ari o waɗi bone ɓuri kon ɗo waɗi kon ka. Yon ɓe wonɓe mo yennude ɗo, ɓee ɗo kadi si hewtoyi, en nayi, ɓay Lagine kañum toujours ɓe feƴƴuɗo o innay sitta, arɗo o innay sitta feƴƴuɗo on. Innay no ye, ndaara professeur kañum arno moƴƴi koy. Parce que wona na goonga kan. Anndi non ko honɗum addi? Wonɓe e noddude changement on fof ɓe changeali. Ko ndaaru Qur'aana on. "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Enen non kala noddoowo e changement, ko an mo woni gerdude on, an change, min nayi mi change. Marseille, ko on problème jogi ɗen. Min ko mi, ka ndaarɗaa lan wo ko mi parfait, mi alaa problème. Ko an woni imparfait. An ko an woni bonnoowo, on ko an woni mufsidu, ko an woni zalim. Faami? Ko ɗum problème. Idan nden, si a waɗino, yani a ooƴike e maɓɓe seeɗa ko fanɗi wo, la adaqnaka, min mettinteno, min meeɗinteno. Di'fal hayati, lo'ere ngurndan. Si tawi non o wi di'fal hayati, coowal ne ko non, ko ngurndan lo'uɗan, wo di'fal mamati, mayde lo'unde, yani jaasude. Yani a wuurayno ko a jaasuɗo, maaya ko a jaasuɗo, ko ɗum woni maana. Thumma la tajidu laka alayna, refti non hande kadi a heɓantaake e amen nasiran ballo. Jooni non ko ambassadeur on ni. Si ambassadeur on ñaaɗiranaama ni, population wonɓe ton e ndin leydi ɗon ɓe aray ko ɗum wiɗa. Anndi aray itti e sikke. Ani ko ɗum ɓe si 10 piima, 10 pii ɓe ma ɗiɗo fuutaade o dogay. Wa in kaadu, hay si ɓe ɓattike, ɓe ɗaɓi, la yastafizzunaka, nde ɓe sonjayno ma, nde ɓe ɓittinayno ma, minal ardi, ka leydi, liyukhrijuka, fii yo ɓe yaltine ka leydi, minha, ka leydi ɗo. Wa idan, nden si ɓe waɗino ɗum, la yalbasuna, ɓe neeɓataano, khilafaka, ɓaawo ma, illa qalilan, so wonaa seeɗa, haray Allah halkii ɓe. Sunnata man qad arsalna, ɗum non ko sunna mo min neli wo, etiɗo haa waɗi sifa ɗum annabaajo on wo, Allah halkay ɓen ɗon, hande kadi lanni. Min rusulina, e nelaaɓe amen. Wala tajidu, a heɓataa, li sunnatina, sunna amen on, tahwilan, waylitoowo sansa. Yani ɓe waɗunooɓe ɗum ɗo haa hewti ɗo halkaaɓe, waɗuɓe haa hewti ɗon wo halkete. Sina hara istisna ko nelaaɗo kon. Nelaaɗo tun waɗana on istisna. Ani takriman li rasulillah. Nelaaɗo ko ɗum sino, walaqad karramna bani adama on, ko mutamathil fi rasul. Parce que kanko woni namuzajil kamil, bal akmal on. Ko nelaaɗo woni exemplaire ɓurɗo timmude on. Nolle ko honno waɗi? Anno ko sunnata man qad arsalna qablaka. Wala tajidu li sunnatina tahwila. Heɓotaako ko sanza ɗum ɗon ka. Kono nelaaɗo ko non Allah wi. Parce que ɓe o halki ɓen fof ko bonnere ɓe waɗi. Ɗe waawi wiide mofte nelaaɗo ɗen kam bonnaali. Kono wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum. A anndi ɗo istisna on heɓike. Donc holli nelaaɗo no ɓuri ɓe fof. Ko ɗee aayeeje hollata nelaaɗo no ɓuri, hara na wi'ugol jooni ko goɗɗum ko aayeeje, wano ka ɓe sifato Alamu Dhar. Ɗee en, woodi ga aayeeje feeñuɗe hara ɗen ɗon no holli nelaaɗo no ɓuri fof. Faami? Aqimis salata, ñimnu julde nden, li duluki shamsi, kana ɗum, ka dirtugol naange, ila ghasaqil layli, wondude e honno mutugol naange, ko ɗum jemma on, wa qur'an al fajri, e ka peeral fajiri. Qur'ana, ko ɗiɗo waktuuji tati o yewti fii makko, fii mum. Ko ɗum si jam'u salatu on, hara na hadiseeji wi sendete, aslu on ko hawtindirgol si waktuuji ɗi woni jowi. Parce que waktuuji ɗin a anndi ko a nana ɗo ila, ɗum ko haa, ila on no ara ko bi maana ma'a. Yuzidukum quwwatan ila quwwatikum. Ɗum ko quwwatikum, ma'a quwwatikum. Anno ko won non no woodi waaw ko bi maana ma'a, ko ɗum ɗo o ila on ɗo ko bi maana ma'a. Inna Qur'an al-fajri, tenti non no Qur'an al-fajri subaha on, julde subaha nden, kana mashhudan. Ɗum ɗon non no seedaade, juulugol subaha no sattani yette baɓɓe. Ɗon, hatti dey. Anndi ko ɗum sa faala salatul wusta o yahay ko subaka. Ɓe fof non ɓe kontay, kono ɗo, a yi ɗo dey. Anndi inna Qur'an al-fajri on, anndi ko fii subaha on, kana mashhudan dey, ɗo dey. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qilan. Andi ko ɗum no woodi sa'aaji goo ka immetee du'e, do a du'ike ɗon tun jaaboto, ko ɗum Qur'aana wi'i. Qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil Qur'ana tartila. Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Ko sano inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qilan. Faami? Donc ɗo ko ɗum. Wa minal layli, e jemma on, fatahajjad bihi. Immo e makko, o waɗu tahajjudu, juulu e jemma on. Al juhudu an nawmu bil layli wa tahajjudu tarkul juhudi. Nafilatan laka, ko ɓeydaare wonande ma, asa no jorta an yab'athaka nde nelata ma rabbuka joomi ma maqaman al maqam, darja, mahmudan, ja yettaaɗo. Wa qul, wi'i, rabbi joomi an adkhilni, naatnam madkhala sidqin, naatirgal goonga. Wa akhrijni, yaltinaa lam mukhraja sidqin, yaltirgal goonga kadi. Waj'al li, waɗan min ladunka immorde ma, waɗanam min ladunka immorde ma sultanan hujja nasiran e polgal. Wa qul, wi'u, jaa al haqqu, goonga ari, wa zahaqa al batil, meere on yehi. Innal batila, tentiiɗo nde meere, kana, nde laatike, zahuqan, ko mehotoonde, ko iwoore fes. Wa nunazzilu, meɗen jippina, minal Qur'ani, ka Qur'aana, ma huwa, ɗum ko annduɗaa, shifaa'un, ko ɗum cellal, ñawndujum, wa rahmatun, ko yurmeende, lil mu'minina, kono ko wonande gomɗinɓe ɓen. Qur'aana ñawndataa naafiki. Ko ɓe on tigi hooloo nde. Hoolagol nde ngol no naawigol jooni miɗo hooli, wano hay so ko keefeero, so a jonni mara mo hooli ƴet ñawnde. Parce que a anndi, hormonaatiji no e neɗɗanke on, ɗin no mari batte moƴƴa. Ko ɗum wano jooni, hay si ko docteur jo, so jogitike ma ni, hara ɗa hoolii mo, a yi'ay no battina e ma. Ko ɗum ɓay maandiiɓe wano fewndo secteur ɓe ni wo ka laptaneeji ɗo, ɓe pigani ɓe ndiyan laaɓuɗan. Ko ɗon tigi piye ndiyan laaɓuɗan ndikka. Ɓay kanko mo anndi kon ɗum ko lekki o jonna. Parce que hannde kadi, wonkii maa kin si ɗa mari siga, bin nafs, hein? Haray wonkii maa ki waɗay muqawama, dartoto. Hannde kadi non ko dartoto kon, Allah okkay ɗum force e mum, ko woni ton kon haray hormonaatiji ɗin heɓay doole. Faami? Ko non woniri kadi, si on tigi wano ko ɗum si anndirta porto ɓen, ɓe ko ko wiyetee kippuɓe fii cellal ɓen, ko yimɓe ko sharrul bariya. Ɓe tawa e ɓurɓe, naa ɓe fof dey, kono ɓurɓe maɓɓe ɓen ko bonɓe. Fii honɗum? Parce que ɓe anndi neɗɗanke on, ɗum ɗon hino e mum. Parce que kamɓe ko fii neɗɗanke on ɓe janngi. Jooni non, si ko docteur ɓe gomɗinɓe ɓe yimɓe ɓen, ɓen ɗon ko fii danndugol ma ka yahuɗaa nawnaare ko nde hulɓinii, wo ɓe hulɓintaama fii mayre. Ko ɗum no jeyaa ko holli Organisation Mondiale de la Santé ko sharrul bariya, ko munazzama sharrul bariya. Ko organisation ɓurɗo bonde on, wano o nawnaare corona ko ari kon, ko nde hulɓinii kon fof ɓe duwanoo ka hulɓinde yimɓe ɓen. A faami? Ko innugol dow waɗana yimɓe ɓen koma. Parce que jooni si an a docteur jo, si nawnuɗo arii ka ma, ko ay, he, nde nawnaare ma ɗo nde alaa lekki. Ko ɗum arani ka ma? Déjà an a taƴi, a waɗanii mo yaas. Hannde kadi ko ɗum woni ka hoore makko, alaa lekki. Non le docteur jo, si goɗɗo arii ka makko, ko innata ma nde ɗo nawnaare no wayi sifa nawnaaji hedditiiɗi ɗin fof. Jooni ɗo wa rahmatun, ko ɗum yurmeende lil mu'minina, wonande gomɗinɓe ɓen. Anndi Qur'aana ñawnday, ɗo o wiyaali ko nokku goo lima fi sudur, ɗon no waawi wiyeede haray ko shirku e ɗiya nde ñawndata. Kono ɗo ko mutlaq, nde ñawnday. Wiyaaka ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Qur'aana ñawnday fof. A faami? Kono wala yazidu zalimina, ɗum ɗo no wiigol Qur'aana ñawnda ɓeydataa tooñuɓe ɓen, illa khasaran, si wonaa perdi. Qur'aana ñawnda, a jooɗo ɗo tawi o ka labtaani. Woɓɓe no yaade ka labtaani, ma haya ton. Anndi o ñawndugol, ko Alla tun waawi ɗum ɗon. Parce que wano jooni ɓe docteur, ɓe wonɓe yaade ka labtaani, woɓɓe alaa e mayde ton. Tawno ko kin lekki ñawnda, ɓe jonni ɓe lekki, on no ndikkaali. Ko non addi a ronki dikkude. Parce que na cellal ngal na e maɓɓe. An ko sababuuji ɗin waɗata. Ash-shafi huwa Allah. Foti ko pikiir ƴettuɗaa, foti ko nasi yarɗaa, foti ko ceɓal jonnaɗaa. Ko gooto petti ndikkinta ko Alla. Ko bee on tigi heɓa ɗen haqqille ɗon e nder mun, ko ɗun ɗon. Kono non jooni wi'ugol Qur'aana on ɲawnday tooɲooɓe ɓen, yaani an ɗo wi'aali keefeero. Wi'ugol Qur'aana on ɲawnday, naa wi'ugol ko wala yazidu zalimina. Wi'ugol Qur'aana on ɲawnday, ɓeydataa tooɲuɓe ɓen. Anndi ɗo no wona julɗo, no wona keefeero. Wa rahmatun lil mu'minina, wonande gomɗinɓe ɓen, yaani gomɗinɓe Qur'aana on ɲawnday, hay so ko keefeero o juulta, kono mo hooli ɲawnday mo. Ɗo naa wi'ugol jooni ko iimaan on, ko iimaana aɗa hooli Alla tun. Ko nde Qur'aana ɓay Alla wi'i nde ɲawnday. Hay si ko a keefeero, so a hoolike nde ɲawnday, so a ƴetti nde ɲawndete. Hay si ko ɲande bee ko hunjiiɗo nde ara o waɗay nde, o nawday ɲande bee. Kono si o hoolaaki nde ɲawnday, so o ƴetti, ɗun nafataa. Waɗa en na, moodi, mi ƴetti ɗun haa mi ronki, mi yaali batte. Parce que a hoolaaki, an ko a munaafiq. Yaani bi maana munaafiq, a hoolaaki Alla ko wi'i nde ɲawnday tan. Ma ƴetta wi'a jooni Qur'aana ko ɲawnta ko, ko woni ka ɓernde ko shirku. Na oɗo dey, oɗo ko mutlaq. Ɲawnday ko woni wo, o innaali ma ɗo ko shirku ma ko riya. Ko innu ma wo shifa'un. Rahma, ka watti ɗon kadi rahma. Yurmeende holli wonaa shirku on tun. Shirku on non tawa e nawnaare ɓurde bonde nden. Ko ɗun waɗi si ko ɗun taw nden ɓuri haanude ɲawndugol. Faami? Wa idha an'amna ala al-insani, si men neemini neɗɗanke on, a'rada, o ɗuuro, wa na'a bi janibihi, o hofa baŋŋe meɗen jooni. Mawnintino, jooni, hari koy tampi, alaa barki. Hay woɓɓe kamɓe ɓe anndi barki ko hawti ko so a heɓi mbuuɗi. Barki no wona mbuuɗi, barki e ɓiɓɓe fof no wona mbuuɗi, kono ko si ardi no Alla faaliraano. Si woopiri no aray ko kuddi. Faami? Wa iza massahu sharru, si heɓii mo bone, kana, o laatike, ya'usan. Kana ɗum ko o taƴotooɗo. Qul, maaku, kullun, kala, ya'malu, no golla, ala shakilati, e noone mum on, e laawol mum, e façon mum on. Fa rabbukum, Joomi mon, a'lamu, woni annduɗo, biman huwa ahda, ko on mbo ɓuri feewude. Sabilan, laawol. Wa yasalunaka, ɓe lanndo ma, anir ruuhu, fii wonki. Qul, maaku, ar ruuhu, wonki, min amri rabbi, ɗum ɗon koye bawɗe Alla woni. Alla anndinaali hay gooto. Wa ma utitum min al ilmi illa qalilan, on okkoraaka ganndal si wonaa seeɗa. Wala in shi'na, sinno Alla daale, sinno men yiɗuno, lanadhhabanna, men naɓayno, billadhi awhayna ilayka, kon ko men wahyini e ma. Summa, refti, la tajidu laka, bihi, heɓantaake ma e ɗum ɗon, alayna, e amen, wakilan, fawtiiɗo fii artirgol. Si Alla itti wahayu, hombo waawi artude? Yani, haqiqatan ko hombo woni mu'athir? La mu'athira fil wujud, ko Alla pet. Ko sababuuji ɗi waɗata. Ɗum ɗo fof no na wonde waɗay ɗum nelaaɗo. Kono ko hollugol awa ɓayle ko oo ɗoo ɓuri. Ko wi'ugol hay si ko kaarijo ari ɗo, mi watta huunde kaari, awa, si na kaari kan itti e sikke. Faami? Non ko ɗum woni ɗum ɗo. Ɗum ɗo kadi non ko honɗun ɗe aayeeje hollata en? Peewal ngal maa ɓoylaare nden, goɗɗo no waawa waɗde hiɗen nafitora e aayeeje ɗen ɗum. Na wonde haray ko nas e ɗum. Kono ko hollugol wi'ugol min mi feewi lanni, o woye. Peewal ngal no mari qaabiliya izdiyaad, no mari qaabiliya nuqsaan. No ɓeydoo, no ɗuytoo. Hannde kadi ko e neɗɗanke on yiltotoo. Kanko anndi si ɓeyday, kanko anndi si ɗuytay. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. En fuɗɗike 67, en darike 86. جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.